Kei ka min pen San Lek hi. Tuni in ah pate itna tawh kisai thu tomno khat gen nuam ing. Pate cih pen innkuan i makai, innkuan lutang ci-in ah kithei hi. Amau pen innkuan sung ah ahi zongin, innkuan bup tawh kisai hi zongin, innkuan tawh kisai thu a khente, a khensatte hi hi. Hih thute kong gen ciangin ah, ka pa ka itna hang zong tawmno gen nuam ing. Ka innkuan sungah ka pa pen makai khat ahihna tawh, innkuan tungah zong makai hoih mahmah khat hi den hi. Innkuan sung kitotna khawng zong om leh aman kilem nang a hong bawl den a, innkuan lungdam nang zong vaihawmsak den hi. Innkuan i om nang le nek ding dawn ding zong sum le paite khawng zong aman nisim thalawh den. Khat veivei ciangin ah, ka dah hun uh om ciangin ah zong ka ngei vua hong ompih den a, khat veivei ciangin ah zong khialhna bawl kha le hi zong aman hong maisak den in ah, ka nu tungah zong pasal hoih hi, pasal hoih a om den ahih manin ah zong ka pa tungah zong lungdam mahmah ing ci. Pate thu kong gen ciangin ah, pate bangzah ta in ah manpha hiam cih zong hong gen nuam ing. Pate pen tate a dingin ah mi hoih mahmah khat hi hi. Bang hang hiam cih leh amaute pen tate i nuntakna a dingin ah makai hoih mahmah khat ahi hi. Mi pawlkhat, mipil pawlkhatte genna zong pate pen tate i nasepna le laisimnate khawng, ahihnate khawng ah huhpih in ah makaihpih leh amau pen, a taten pen khantohna om zaw in laisimna ah zong mat hoih mat sangte ngah zaw in nopsakna ngah zaw cih zong kimukhia hi. Tua ahih manin ah hih thu kong gen ciangin ah, a thu a himhim naupangte a ding, naupangte in ah amau a pate tawh a kithuah khol lo zong om kha ding ahi hangin ah, hih naupangte in pen pate i itna le pate pen bangzah ta thupi hiam cih amau, naupangte zong hong theisak nuam ing. Khat veivei ciangin ah na sang lai hi zong, nisim na tuahna, haksatnate hi zong, pate tawh kikum khawm in ah, kihokhopna nei le uh cin nong a ding hoih mahmah ding hi cih zong hong gen nuam ing. Pate itna tawh kisai gen ding hi leng, Lai Siangtho sungah zong tampi tak om hi. Pate itna pen Pasian kiang panin ah zong kimukhia thei hi. Johan masa a lian 3 a neu 1 ah, ama hong itna lian mahmah ahih manin, eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bang i hi hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho en leng pen Pasian in eite pen ama ta bangin hong ngaihsun cih zong kithei hi. Hih thu kong gen ciangin ah zong, naupang pawlkhat pa nei lo khawng zong om kha ding hi. Ahi hangin tua naupangte kiangah ka gen nop pen, pa nei, pa pen manpha mahmah hi ci-in ah na theih mah bang vua, pa na neih loh hangin ah lungkiat ding hi lo hi. Bang hang cih leh Pasian pen nomau i pa hi. Rom a lian 8 a neu 15na sungah, note tungah Pasian a hong piak Kha Siangtho in Pasian tate hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi ci. Hih Lai Siangthote in zong Pasian pen bang note bangzah ta hong hi diam cih zong theisak in ah, Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw ci hong ci theisak hi ci. Tua ahih manin ah pa nei lo naupangte hi zongin ah, lungkiat ding hi lo, thanem ding hi lo, Pa Pasian kiangah thu ngen lecin Pa dinmun ah hong la in ah note kiang, note ngei ah hong om den ding cih zong tha hong pia nuam lai ing. Pawlkhatte hi leh zong pate tawh a kilem lohna khawng zong om ding, pa a deih khol lo zong om ding. Ahi hangin ah Tuate kiangah zong kong gen nop pen, pa pen bangzah ta in thupi hiam cih zong hong theisak nuam ing. Bang hang cih leh pate in pen note a dingin ah, na khantawn dingin ah thu tampi tak hong hilh thei. Note leitungah bangci paizia, bangci om ding cih khawng zong amau hong gen thei ding hi. Pawlkhat pa leuleu ciangin ah sikan ci cih bangin ah pawlkhat naupangte in ah a pa a deih lo khawng zong om ding hi. Ahi hangin ah pate i a hoih lohna lam bek ngaihsun lo in ah, pate i a hoihna lam, amau hong itna, amau i hong hihsaknate hoihtak ngaihsun kik inla, amau tawh hoihtak kiho thei lecin hoih mahmah ding hi. Amaute tawh na kilem lohna khawng om khak leh amaute kiangah thum kik inla, na pa i hihsaknate ngaihsun kik in, amau kiangah lungdamna in a gen le uh cin, note, nang le na pa i no kikal ah a om relationship pen hong khangtosak thei lecin hoih mahmah hi. Nu le pa cih pen leitungah a kilaih thei lo mi, nang a dingin ah a muanhuai mahmah mi nih ahi hi. Tua ahih manin ah pate zong note a dingin ah note i nuntakna zong a thupi mahmah, khat veivei ciangin ah note tawh kilem lohna om kha thei ding hi. Ahi mah ta se leh note pen na pate uh tawh hoihtakin ah om thei le uh cin, no a dingin ah na pate i itnate, na pa i hong itnate pen no ngaihsun thei le uh cin, no a dingin ah hoih mahmah hi cih zong hong gen nuam ing. Hih thute kong gen ciangin ah a tawpna in ah, a tomno in ah hong gen kik ding hi leh, pate pen a manpha mahmah mite le na nuntakna sungah makaih hoih mahmah mi khat ahih manin ah, na pate i nuntak lai sungin ah amau tawh na om khop theih zah om in, haksatna le na theih lohnate uh a om khak leh zong na pate uh tawh kikum khawm in, amaute kiang pan pilna la le uh cin, no a ding phattuamna tampi tak om ding hi. Pa nei lote hi zong no a dingin ah lungkiat ding hi lo hi. Pasian in ah note ngei ah hun kip in ah, hun khempeuh in ah note kiangah hong om ding hi. Pa itna pen Pasian kiang panin ah zong kingah thei hi cih zong hong gen nuam ing. Na nuntakna sungah na pate hong hihsaknate le na pa i itnate ngaihsun kik inla, tuate na lungdamna na gen kik ding mangngilh ngei kei in. Hih thu a za a ngai naupangte khempeuh le mi khempeuhte kiangah Pasian in thupha hong piaksak ta henla, pate tawh hun hoih hun nuam ngah thei ta hen. Pate khempeuh zong Pasian in thupha hong piaksak lai ta hen ci, hih teng tawh mansak nuam ing. Lungdam.